Fajran z feryjami. Zbyte. No to za niecołki tydziyń bydzie szlus ze feryjami, bydōm dziecka mieli zbyte te laufpasowne dwa miesiōnce. I chocia lato jeszcze niy zamierzŏ sie popśnić i dać placu szlechtownyj pogodzie, to już ôd prziszłyj strzody dziecka napocznōm znowŏtka pyndalować do szuli. Jedne ze uciechōm, insze ze spōrōm, ale niy ma, Pōnbōczku, śmiyłuj sie. Chciołech sam dzisiej deczko porozprawiać ô grackach dziecek na łōnczo z feryji, ale zmiarkowołech, iże jŏ już je deczko zwiekowany i to, co mi sie zdo, co możno kajsik bez lato na lecy jakich placach widzioł, to niy ma to już za tela sknōtlowane, skuplowane ze teraźnimi dzieckōma, a ino mie sie tam bele co belōnce po palicy. I takech sie spōmnioł moje młode lata, kej mocka sie tyż dzioło na mojim familokowym placu interesantnego i co jakosik ci tam blank na zadku Filipa ôstało. Spōmnioł mi sie chop, szlajfyrz. Takich szlajfyrzōw mocka tyrało kejsik po naszych placach i kole naszych familokōw. Łazili te istne po placach ze swojōm szlajfmaszynōm na puklu i już ze daleka szło usłyszeć wołanie: „Noże szlajfuja, noże, nożyczki szlajfuja!” Zarozki tyż wszyjske baby w tych naszych familokach, wszyjske ci nasze starecki, mamulki i babecki sznupali wartko po szuflodach i szuflodkach, kajsik we kuchynianych stołach, we byfyjach, coby nojś bele jake pitwoki, bodzioki, gnypy, chledali we szuflodkach nyjmaszynōw, zuchtali tyż we kastlikach do szycio, eźli niy ma tam jakich szerōw, nagelszerōw, kere by sie nadowali do szlajfowaniŏ. I nojwiyncyj uciechy mieli my, my dziecka ze takigo familoka, kere wypolali ze siyniōw ze tymi pitwokami i nożyczkōma w gracach. A tyn cołki szlajfyrz stawioł ta swoja maszyna, gierōm deptoł ci tako srogo drzewniano pyndala, szuszczoł, szumioł skōrzany posek, kery ci mu gryfnie napyndzał szmyrgel, a tyn już zaś fyrtoł, a spode noży pitwokōw, nożycek furgali, pyrskali szarłatne fōnki, cołke sztrale tych iskrōw. Byli ci te fōnki na isto tak gryfno, tak szykowne i blank niyszkōdliwe, choby te wunderkerce, choby godne, zimne ôgnie. A my bajtle mieli festelno frojda przelecieć przez te fōnki, bez tyn iskrowy sztrōm i poczuć na sagich szłapetach pieślawe żgacki, sztychy tych iskrōw. Stare ludzie rządzili, że szpluchtanie sie we takich iskrzanych sztrōmach garantyruje i zapewnio dugie i zdrowe życie. Tego już sie terozki ale nikaj niy ujrzi, niy uwidzi sie i niy usłyszōm dziecka tego szykownego sznapsbarytōna chopa, wtory deptoł zmiyrnie po tych naszych wszyjskich familokowych placach. Jeszcze inszy bōł na naszych ulicach chop ze srogim gysztelym na puklu, we kerym mioł roztōmajte szyby. To bōł szklŏrz. Kej my ino za bajtli, za śpikoli wytrzaśli kajsik szyba we ôknie przi fuzbalowaniu, to zarozki mamulka wołali szklŏrza, coby ta szyba wrajziōł, tela, co skorzij nazwyrtali nōm po rzici za te wytrzaśniyncie. Nojliczniejszy szklŏrz, kery na tych swojich plecyskach targoł tyn drzewniany gysztel ze porōma zortami szkła, rycoł tyż na cołki karpynter: „Szyby wrajzuja, szyby kituja, kituja szyby!” I taki szklŏrz mioł cosik, co nōm za bajtla blank niy dowało we nocy spać, co my ino mogli sie forsztelować, wystawić, kej sie przeczytało jakeś ksiōnżki ô afrykańskich dziedzinach, ô roztōmajtych zabranych Araberach, szajchach i inkszych takich auslynderskich bogoczach. Tyn szklŏrz mioł ci swōj diamant. Jedyn ze tych diamantōw, ô kerych to my czytali we roztōmajtych breweryjokowych romanach i ksiōnżkach, wtore niy byli lekturami ôbowiōnzkowymi w szkole. Kej my tak medykowali ô tych diamantach, doczkali na nos ôdkrywcōw zacałbrowane światy, cudze gryfliste dziedziny. Ja, te diamanty przinależeli tak na isto i genau ci my to miarkowali do blank inkszego świata. Czekali na nos chopcōw, na tych ôdkrywcōw, znaczy sie nos jeszcze śpikoli, ôsczytanych we tych przedwojynnych i powojynnych powieściach do młodziokōw, kajsik pod blank cornōm pierzinōm afrykańskij abo indyjskij ziymi. We śniku ôglōndalichmy, poradzili my na isto genau ujrzyć te sztramskie gałgōnie, halsy i rynce afrikańskich abo hinduskich ksiynżniczkōw, kaj te diamanty feści szklili i mechcili, a nōm sie zdało, co my sōm jake ksiōnża ze paradnymi hutami, ze pawimi piōrami na palicach, kere sie fest ringujōm ze wszyjskimi naôbkoło ô te gryfne i szykowne dziołchy, przi wtorych bali stanōńć sie niy mogli te nasze familokowe dziołszki. Kej i kej po takich śnikach przilazowali my na nasz plac, kaj razinku wprawioł we rōmy te swoje szyby tyn szklŏrz, to gawcyli my wszyjske blank choby zacałbrowane, jak tyn jego diamyntowy kōnszczek ôstawioł bioło piska na szklanym tafelu i ta plata, kej jōm tak za tym ôpaternie klupnōńć, ôdpyrsknie ôd reszty genau tam, kaj chcioł tyn szklŏrz. I zawdy to genau prawie sztimowało do rōmy wypraskniętego ôkna. Kejsik niy było takich modernych szybōw jak terozki, hartowanych, pancernych, klejbowanych, tuplowanych i jakich tam jeszcze. We tych udobnych powojynnych czasach ludzie sztiklowali ôkna, szyby we ôknach i było i tak poniykedy, co bez pośrodek ôkna szła piska ze tyj sztiklowanyj szyby, a te wizgyrne chopy, te szklŏrze, wsmycali do chałupy, ciōngnōł za nimi letki cuch tego fyrnajsu, cuch szklŏrzowego kitu. Terozki już ganz genau niy miarkuja, eźli to bez to, co ze tym kitym była bieda, było go knap, abo skuli ksiōnżki napisanyj bez Ferenca Molnara, Chłopcy z placu Broni, tam ci bōł taki gryfny klub przeżuwaczy kitu. To te tuste, fetne, miyntke i biołe ciosto zdowało sie nōm czymsik wziyntym, jakimsik majlandym dlō nos, lojfrōw i łebōni. Kej już keryś wycyganie ôd tego szklŏrza kłapeć tego kitku, mōg ci go przekajplować i za pora miedziannych klepokōw, wtore po wyfilcowaniu łyskali tak, choby byli goldowe. A, ale mecyje starego knakra i tela. Ojgyn z Pniokōw.